Angel Otlio Stan ta un dje real hòmbernan di laman di Boneiru. Awe den Herensia nos ta papia ku e persona aki, kariñosamente yamá Tio, tokante su infansia den e bario Antriol, ku hopi atenshon na e plantage Washikemba, na unda su tata tabata Vito. Den un siguiente programa su bida komo nabegante tambe lo bin dilanti. Tio a bai skol na Boneiru, skol di frater, mi ta asumí e tempu ei. Kin tio ta kòrda di e tempu ei? Boy, e tempu ei m'a bai skol ku seis aña. Nos tur tambe tabata, e tabata verplicht e ora di seis aña pa mester bai skol. A bai skol na Sint, na Playa Sint Dominicus School. Mi promé, mi promé frater ku mi a siña aserka dje tabata frater Andreas. Un frater masha masha bon mes. E tempu ei nos tabata basta mucha na na skol pasobra no tabatin otro tampoko ta tur mucha di Norte Saliña, di Antriol, di Nikiboko, di Tera Kora tur tabata bai na Sint Dominicus School e tempu ei. E e skolnan mes nan tabata yega te zevende klas bo por a yega pero parsialmente tambe pasobra tabata e zevende klas tabata kompartí huntu ku e zesde klas huntu konhuntamente nan tabata anto e e leraar tabata duna les un parti di mainta mas bien pa e zesde klasernan. Anto parti tramerdia nos tabata haña pa zevende klas. Pero no ta tin masha hopi mucha tampoco e tempo ei na skol. Meskos ku e poblashon tabata poko e muchanan tambe tabata poko. Ku otro palabra ku e tabata E tabata kuadra enkele ku e tempu ei. E e skolnan mes pa kuantu e lès nan e sistema ku nan tabata duna lès ei si bo no siña ta pasó bon ke. Pasobra ta henter dia nan ta keda hamer tur kos ei den bo kabes ku bo a lo largo bo mester siña. Den kurai skol bo no tin mag di papia un palabra ku no ta hulandes. Solamente hulandes bo mester papia. Mi ta kere ku dar ta dor di esei tambe ku nos mester a siña. Obligatoriamente nos mester a siña e hulandes ku nos por a a bai afó kuné tambe. Pasobra bo tabata verplicht. No ta manera awor aki ku mi ta tende ku muchanan ta papia kiko ku nan kier ku kosnan esei. Ta gòlpi bo ta haña si akaso pasobra un ta bisa riba otro tambe. Si bo papia un palabra. Ku no ta hulandes e por bai bisa frater. Suma papia ku ne ta bai bisa frater no bo ta straf tambe. Ante strafnan tabata basta pisa e tempu ei tambe. Asina ta ku p'esei nos a siña e hulandes basta bon. Alhoewel ku e tabata hopi limitá si pasobra e materianan ku nos tabatin no tabata mashá tampoko. Mi por bisa bo no boy ku den zevende klas nos tabatin un bibliotek anto e tabatin diesocho buki so. Anto e bukinan ei ta bon por haña nan junta den skol mes bo por lesa nan ora ku bo tempu libro en bes di bo hunga bala. Òf bai riba speelplaats, ora ei bo por fia un di e bukinan ei pa bo djis blader dor, anto ta kuantu mei ora. Asina ta ku e tabata masha masha limitá e medionan di enseñansa. Kon e muchanan a siña, mi no por komprondé te ainda. Awendia te hasta na nan ta bin ku enseñansa na papiamentu. Kiko tio ta pensa komo un hende ku ta papia asina entusiasmá di enseñansa di antes na hulandes? Kiko tio ta pensa di e kambio ei? E Mi mi no a verdiep mi mes den dje, aunke mi tin nieto ku ta ku ta ku ta bayendo awor aki pa skolnan, ku ta bai papia papiamentu, pero mi tin mi dudanan, mi tin mi dudanan pasobra awor aki no, ku e globalisashon ku tin awor aki tin hopi idioma. Tin por ehemplo bo ta haña n'e televishon mi ta mira e nieto di mi e ta e ta dal su inglesnan trankilo for di e televishon loke el a siña for di e televishon su spañó tambe ta fe e e e televishon e ta hañ'é òf ku andamentu ku otro muchanan asina ta ku tin por lo menos tres idioma pasobra naturalmente nan ta haña hulandes tambe. Awor e papiamentu si e ta completamente morto casimente si ke muchanan. Nan lo tin un trabou masha masha grandi. Ta spera ku nan lo logra si pasobra nan ta bisa si si bo no por papia bo idioma materna bo no por siña otro idioma. Mi ta bisa bo no boy ku den e muchanan di mi temporada nos tur a bai dilanti ku e hulandes ei so siña papiamentu. Asina ta mi ta mira pakiko e tin tantu bochincha asina ei ku si mester papia papiamentu mester bai papiamentu mester bai skol pero mi no ta mira nan ta hasi ningun esfuerso grandi pasobra tin biaha awor aki ku mi haña Cierto palabra na papiamento cu mi mes tin trabou pa lese. Mi tin cu lese casi dos biaha prome pa mi comprende, asina ta cu mi ta spera si, si e ta pa beneficio di e mucha, ah, mi ta dun'e mi bendicion. Pero mi tin mi dudanan pa motibo cu tur cos ta bruha awor aki. Mi, mi nietonan. Of e otro muchanan mas grandi tambe mi ta tende nan ta ras papiamentu ku hulandes ku ingles ku spañó tur huntu. Anto ai den bo ta haña ku nan ta bin brua. Pasobra ningun no ta nan no ta kue ningun ofisialmente. Sea bo mester papia papiamentu so si akaso. Ku nan por yega asina leu ku nan por introdusí e papiamentu komo idioma i despues bai otro idioma, pero mientras tanto bo ta bo ta haña muchanan ta haña tòg e pida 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 nan ku nan ta piki sea riba kaya òf na televishon nan ta pikié tambe anto nan ta bruhé kuné. Mandatarionan no ta un sekreto ku bo tende un mandatario awor aki papia. Ta mitar ingles, mitar hulandes, es decir, no mandatario solamente, pero esta e mes un hendenan cu mester duna e instruccion na scol. Ta continuamente e cos ta mi, mi, mi ta consumi tin bia pasobra mi ta bisa con bosnan ke promove pa e muchanan siña papiamento, mientras tanto bosnan mes no ta papia no moda drechi pa e mucha haña e ehempel. For di bosnan. Ta bosnan ta yamá pa dun'é ehèmpel. Awor si bosnan no dun'é, anto e rei si bosnan ta bruh'é e mucha. Segun mi, ta mi moda bobo di pensa, pero mi ta mir'é ku e ta e ta mashá konfuso. Dios laga ku nan por bin kla kuné di un moda ku si ta pa bienestar di mucha, papiamentu pa mi, laga e bai skol no, pero laga e bai bon si. Papiando di skol, ora ku na Boneiru bo skaba skol e tempu e skol loke nan yama lagere school, no ta tin mas posibilidat di estudio na Boneiru. Realmente kon tio a su bida a sigui? Wel, Manera mi a bisa bo no boy no tabatin masha hopi material pa enseñansa pero tog de bes en cuando pa lees voor mi por corda e bukinan ainda den mi memoria mi ta corda Arendsoog mi ta corda De schat van het duivelsmeer cu tur e cosnan ayi wel pero tog nos tabata comprende bon anto e tempo ayi. Manera mi a bisa ta tin un bibliotek di diesocho buki den zevende pa zevende klase so tambe e otronan no. Anto tabatin dos beurs di Algemeen Nederlands Verbond. Ta nan tabata beheer e bukinan ta nan a manda tambe Boneiru e bukinan pa nos build up e bibliotek. Pero te esainan so a keda tambe. Te ora ku m'a kita skol. Nos otro materianan nos tabata hañ'é for di loke fraternan bisa nos. No tabatin naslagwerk ni nada. Pero tòg, ku tur esei nos a kuminsá ku e prinsipionan di natuurkunde, aardrijkskunde, formeel. Tur esainan ta fo'i boka nos a siña nan ta tin buki kasi pa nan pero nos a siña nan si pasobra fei ta ku ora ku nos bin bek den bida mi ta mustra bo kon apesar di tur e limitashonnan ku e ku e skol tabatin tòg nan e tiki ku nos a haña a bin sirbi nos den bida despues si espesialmente ami. I hopi mucha tambe di e mesun edad di mi contemporaneonan di e tempo ei ta na Aruba, a bai Aruba, bon trabou, aki na Kòrsou, bon trabou, asina ei. I a bin Kòrsou mesora? No, ora mi a kaba skol ku diestres aña, problema, bon por sinta boi palu, anto. Ma mi ma bai serka mi tanta na playa. Ma e tabata Shomari Gerarda, e tabata tin un trahament di pan grandi na te tabata bakerij enkele ke tempo ei ku mi ta bisa. Anto ma bai aya mi tabata yud'é yuda nan ku trahament di pan ku partiment di pan pasobra e tabata supply playa kompletamente. Conhuntamente cu un otro señor cu nan ta yama Doortje, Ma Doortje, anto cu Pepin, un señor di Rincon. Ta nan tres a traha pan, supply playa cu pan. Nan cada un ta separa? Nan cada un tabata separa, si, pero Tanta Marie ta tin esun mas grandi pasobra e tabata traha pan Pa e muchanan ku no tabatin sufisiente medio, e tabata traha pan pa skol, lever af na skol. Nan tur. Na unda su lugar di traha pan ta ta? E e pakus di chintunan, no? Na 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 Sabana. Tin un otro negoshi pegas na ki, no, bandi. Indica bo mas mion boy. E ta keda caminda e cas di partido ta UPB o ta un berde no? Wel pariba dje. E tur e e tres casnan ei ta di nan. Anto e bakerij enkele tabata mas pariba pega ke cas di Shon Ben Marchena. E tabata pega nan dos tabata hunto. Shon Ben Marchena esun nan ta yama mi konfo o ta kiko mi poron. Wel ai e tabata traha su pan anto nos a bio pabou. E otro e tabata warda su hariñanan ku kos. Ai nan tio a por bisa ta e prome trabou. Sí, por bisa e prome trabou, pero diabel mes sa bo no ta keda masha tantu pasobra bo ta krese. Anto e ora ei mi a kuminsa den playa mes mi a kuminsa buska kiko ku ta di hasi. E ta paga si o ta pa por nada? No, pero. Ta tantu no? Sí, Chintu tabata yuda mi hopi, Chintu Hart, Jacinto Hart. Pasobra e ta e ta tur hende ku gusta mas ten tantu di toka su piano ku kosnan esei mientrastantu e administrá si e ta pas e ta mi ta yud'é kuné. Pasobra mi no ta masha bon den sifra tampoko manera mi ta mira. Anto mi tabata bai yud'é. Anto e ta pasa mi un kos, un dies plaka ku ku ta hasi nei. Asina mi a kuminsá drenta den e proseso di di trabou. Mi a traha un un par di luna tambe serka Hartnan, es desir no Gerards mes, pero na kas Sharon, na pakus di Sharon Hart. Herrera. Herrera, mi ke bisa. Wel, ai mi a traha un, ta kere tres, si, tres luna nèt. Paso ai tambe nan a hinka mi manera un sort di kantor yonge. N ta tin masha kos di hasi tambe. Ta tin Shon John tabata manera e boekhouder, anto mi ta yud'é ku bukinan, ku kosnan asina. Pero ora n tin nada di hasi mi mester bai bai traha den den magazijn. Anto ta mi tabata haña un sueldo di un sinkuenta pa luna. Trio tin. Esei tabata e sueldo. Anto de bes en kuando mi ta haña buskuchi ku kibra ku tur eseinan. Pasobra e tempu ei buskuchi tabata bini den barí, anto ora nan dal e barí muchu e buskuchinan ta kibra, anto ora bende tur e wiri wirinan ei. Ami ku un hòmber bieu di Tera Koral nan yama Perucho. Esei ta nos no farfachinan e pa nos a bai kas kuné. Asina e bida a kuminsá. Pero mi ta mi ta sinta ketu si. Ora N ta tin nada di hasi, mi ta bai laman pariba na Sufladó. Bai piki koncha bin bende na playa kendenan piki kos kokolishi sambuya karko den ta lo bon kere boy na laka y no por ta kana pia asinaki fula e karkonan den di yerba na lagun tambe parti pabou kaminda nan ta yama Santa Tras. E parti mas na nort pegá ku e barankanan ei, ei ta tin hopi karkó e tempu ei. So ta tin yerba sargazo, ta tin yerba di nan ta yam'é, olbida kon nan ta yama e yerba ei. Pero ei den e karkónan tabata skonde, anto mi sabe ku e karkó ei tambe. Awor bo ta bo ta bisa kue, bo ta yega bo ta kue kosnan ei, bo ta limpia nan limpi limpi pasobra na playa. Hendenan ku ta kumpra e kosnan ei ta limpi limpi nan mester. Anto e bleki manteka lora nan, un manteka ku ta bin balente grandi asina aki, bo ta haña mitar, ku bo tin mitar di dje limpi limpi di kokolishi, nan ta kumpr'é pa bo pa dos plaka. Un bara di koncha. Di mas o menos 30 centimeter e mester ta limpi limpi labá pero concha no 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 yu di concha manera ora ki mi ta mira hende nan tin biaha ku nan haña pasobra mi a bai mi a bai Boneiru poko dia i mi di awor mi ta come poko concha pero nada nada boy caminda mi sa baha na na barancanan na Supladó i Supladó ta un lugar ku ta keda net meimei lagun. Ku bo ki washiken. Anto ta tin un hòl ta bai den tera. E kos ei ora ku bientu ta haltu asina ku laman ta brutu no bai, e ta dal bo ta tende te na Antriol. Pasobra supla, la supla masha hopi santu. Mi sa despues na kue nan lo pa e santunan ei. En ta ei mas si. Wèl, ai bo ta baha den e plasa e ora laman ta bon, anto bo ta piki bo kosnan, e koncha mester sta limpi, ora bo bai kuné, tin biaha bo ta haña seis sèn, ta dependé kon e hendenan ke paga, pasobra bo mes no por bale preis ni nada, ta nan ta bale pa bo, pero tòg bo ta haña algu, anto ku e algu ei komo mucha di diestres, dieskuater aña mas o ménos, bo ta bisa, no, esaki ta kosa. Esaki ta basta me pa mi, pasobra mi ta hib'é kas. Mi ta di nan, mi ta pasa kumpra un sei kakiña si. Esei mester ta ei, kakiña di Shontida nan bandi bandi misa. Ta ei tabata e lugar kaminda tur sèn ta bai, pasobra un sei kakiña ta dos kakiña bo ta haña mes grandi ku mi dedenan si. Pero ta sufisiente. Djai. Mi tabata wak e tempu ei Baralt, mi por kòrda Baralt tabata bin Boneiru tur siman. Anto mi tabata kue kref bou di e waf bieu. Ta tin un baranka, masha baranka i sement ka yega kai for di e waf ku tabatin anterior. Anto ei den ta yen yen kref boy. Mi ta pone saku ku un hupel meimei, tira asa den, e krefnan ta subi, anto mi ta kue. Ora baral yega djasabra snei mi tin mi mitar sak di kref. Kref balente grandi. Anto e e hofmeester tabata mi kumpradó. Awo kumpradó di kiko? Mi ta haña un bleki jam chikitu di marmelada anto ku un pan kipashi mitar asin. Esei tabata. Na di sèn. Na di sèn, pasobra e si naturalmente lo ta bendé, mi ta mi ta komprendé porque lo ta bendé ku e e agensia òf e barku, pero ta mitar sa ki kref mi ta haña piko asei. Awor naturalmente esei ta sirbi pa desayuno no. Ta tur loke ku bo por buska e tempu ei bo tabata buska pa e bida diariamente ku bo mester pa e kuminda. Pero tòg despues mi ta ripará ku manera pasa ku hopi boneriano tin yo bin Kòrsou tòg. Sí, pasobra ora mi a mira asina ku e treotin ku mi tabata gana òf e par di sèn ku mi tabata haña for di loke mi mes produsí esei no tabata sufisiente, mi ta birando grandi, mi di wèl nò, mi ta buska modo di bin. Anto promé kos ku tur boneriano ta hasi nan ta kuminsá buska modo di bai laman. Bo bai laman seka Monchandi, bo di Prout. No, promé mi a bai un par di biaha ku Mirlo, ta un barku un trepuña ku Tuchi, no, Jul, Jul Martijn tabatin. Mi a tira un par di biaha pero e barku ta asina malu ku mi no ta gust'é mashá. Anto mi a haña un chènse ku Mochan dor ku Camilo Stasi a baha bai traha na rua, anto ora ei mi a bisa su plaats vervanger bor di Prout. Mi a navega un aña, un aña y mei mas of menos bor di Prout. Hasi biaha di Boneiru Kòrsou. Anto despues mi a baha mi a tira un par di biaha ku Ruth huntu ku ku Dui Dui Reina. Nos tabata hasi biaha di di Puerto Rico trese rom pa Santiago na e asina mi a cuminsa drenta den e e e nabegacion eigenlijk y mi a guste mi a guste pasobra ta cua boneriano ta ta prome cos cu nan ta busca e tempo ey ta esun mas facil tambe mi a dicidi di bin Corsou bin Corsou. Yega e tempu ei tabata malu na Kòrsou aki, bòi. Hende por nada, hende hamber di trabou, matrosnan ku stokernan ku kiko ku tur hende ei ta kana bin Shell aki tur dia. Stoma bashí tin bia nan pasa kumpra un kòrtabus, anto ei mes na kantor ei nan da e poko awa mand'é bou. Kiko ta un kòrtabus? Un kòrtabus ta manera un un kuki plat grandi. Na Bruggeschaal ta tin un ingles ku nan yama Charlie. Ami sa haña por nan aserka dje pasobra tempu ku mi ta abor di barki bela nan mi ta trese yorki p'e. Wèl, mi ta haña di mi por nada. Nos a pasa bini, mi ku mi ku Tom, mi ku Felipe, mi ruman. Nos a bini, e ta buska biaha, e ta tin. Dos aña ta gana por nada aki. De bes en cuando e haña un job cu cos asina. Ma yega el a siña mi e e camin cu mi mester cana. Yega kantoor tabatin un meneer Hollander cu Van der Veen. Nan tabata shipmaster manera nan ta yama. Mi tabatin diesinku aña. Pero mi ta fors gebouwd no. M'a bini e dia e Felipe no a bin. Por mi a keda tres dia so na Kòrsou aki buskando trabou. A bin un dia mèrdia, mi di mi ta bin mainta, mi ta bin mèrdia. M'a bin mèrdia, tra mèrdia pasa, nada. Hendenan tur e hendenan ku sa kaba ku sa navegá, nan tur a bai kas. Nan tur a bai kas. Mi so ta sintá riba e bank ei. E meneer Hollander sali pa e bai sera e luik. Ta un luik, un bentana chikito ta tin ku bo ta hinka kabes asina. El a saka kabes e di ku mi, Kompai, ta ki bo ta hasi aki? Mi di ku ne, Trabou mi ta buskando. E di ku mi, Ah, bo buska trabou awor aki? Amo Ramo di bai kas. Mi di, Bon, mi ta bai kas, pero mañan ku Dios ke mi ta bin. E di, Mi n por bisa bo nada, pero bini, anto ora bo bini no para den hendenan huntu ku e hendenan grandi, sino bo no ta haña nada, pasobra nan tin ku haña promé tambe. Nan ta promé ku bo. Mi di kuné, Sí, mi ta komprondé. Bòi. Ma, m'a keda asina. M'a bai kas mainta tempran, e ora ei si m'a bin tempran mainta. Mi sinta di mi ta leu aya, ta so ta tin banki largu asina ke nan ta sinta riba. Pero ku bo mira e tempu ei no bai. Hende hòmber ta buskando trabou, hende hòmber ku famia na Boneiru. So ta boneriano tur tabata. Nan ta buskando trabou, tempu malu. Den aña 37, 38 mi ta bisa bo, kos tabata hopi mal na tera i laman. Ta asina haña un un habrí, un lugá habrí, bo ta haña hende ku ta okup'é mesora. Bor di barkunan ei ta kompader ku kompader ku ku amigu ku ruman tabata haña promé ku bo. E ora ei m'a bini. Mainta, ma keda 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 merdia hende nan a bai Holanda a saka kabetro e di ku mi bo ta eina? Mi di ku ne si mi ta eina. E di bo sa tin un barku mester un hende pero ba nabega? Mi di ku ne si komo no ma nabega kiko bo nabega? E tempo ei ya ta yong bo ta koki ta. Sorti kosnan asina ku mucha kamber. Mi di kuné, No, m'a nabegá, pero mi bisa kiko si. E di ku mi, Bo tin bo kosnan? Mi di kuné, No, pero pa mi haña nan ta masha fásil, pasobra mi tabata biba na Brug Scharloo. E di ku mi, Wèl, si bo por bai bolbe den dos ora, e barku tin ku sali. Anto bo por haña un chèns pero di dagman. Dagman ta wiper. Kiko ta wiper? Wiper di den mashin. Bon, m'a tumba bai mesora. Kue un boto ku ta hasi fèri ei baha pidi nan baha mi na skalo mes. M'a kue mi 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 koroto, mi saku di paña ei ku mi ta tin, bira. Bolbe ku e boto ku ta bin trobe e mesun boto, un ferry ku ta tin ta hasi biahe Negro Pont pa Punda ta bin shal. Pasha na kareda bai kantor ho kantor. Ora nos a ora m'a yega e di ku mi bai hasi lie prome ku dòkter bai kas. E dòkter ta ta aki na na Rio Canario e kaminda Abdala tin. Ai nan tabata keur hende. Ta dòkter Hugenholtz por kòrda. Dòkter Hugenholtz a yega kasi mente nan ta sera bòi. Mi kurason sera. Ora mi mira e kriá ta hala porta, sera bentana ku kos. Mi a drenta asina mes. Topa dòkter den kan. E di ku mi, No, no bo ta bai. Mi di ku ne, Ta e papel aki mi a trese pa dòkter pa mi bai nabegá. E di, Awor aki? Mi di ku ne, Si, awor aki taba numa mas e trabou. E di, Di unda bo ta? Mi di ku ne, Boneriano mi ta. E di, Ah, komedó yuana. Mi di ku ne, Si, dòkter, bon kuminda. El a lanta un mokete lo, mi sa ku ta bòks do ta ta, dalma un mokete benta mi te a e di, Bai numa. Nan mi papel ei, la firmé, ma bai kore yega kantor, kantor ta sigui sera tambe boy. Mi bai drenta den un sala asina topa un makamba, e di ku mi, What do you here? Mi di ku ne, Mi mester bai na kos. E di, Alles is al gesloten. Mi di, Sta baina. Ora mi bira, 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 wak asina net Hollander piki su kosnan, kore yega, e di ku mi, Amo! Di ora ku mi ta warda bo, mi di kuné, Sí, pero tawo a keda kla. E di, Wèl, mira aki, bai, bai na waf kaminda nan ta yama Buraki di Frits. Ai bo ta haña Julieta, e barku Julieta. Ta ai bordo bo mester bai. Mira ku bo por bai lia pasobra djis ke ta sali tambe poi. Ata mi na kareda kareda pero ya bo ta yòn no bo ta kore kana bo ta yen di energia bo ta ai bo ta buska trabou. Ma mi ta bisa bo boy mi por a Reza pidi Dios e ora ei pa mi, pa mi haña mi borde bario so ta un ambishon ku mi ta tin tambe. Ora mi ta borde bario chikitonan di di karbon ei, mi ta mira nan ta pasa, anto mi ta tin te esta konosí di mi yòn tambe ku ta borde nan. Mi ta anhelá ku mi tambe por ta den nan. E ora ei mi a bin barka borde e e barku Julieta. Aki rato nos ta sigui riba e parti di nabegashon ei. Nos programa ta Herencia. Nos invitado awe ta señor Tio Stasi. M'a sigui nabegá, despues ku m'a barka ei m'a kambia diferente otro barku tambe. E mes. E mesun barco, ahí mes mi a haña poco promocion tambe pasobra mi a barca como dagman, pero como ta tin un hende cu a un persona cu a keda tera, anto e ta un stoker. Awor mi mi a haña algo di di natuurkunde si e tempo ahí na scol nos ta tin un machine un stoommachine chikito di un cuenti een tiende paardenkracht ta ta. Anto e ta traha ku alkohòl. Anto Frater Ignatius tabata duna nos e prinsipionan di natuurkunde, inkluso esei tambe. Pasobra e tambe tabata hoort erbij. Aw, e mashin tin biaha e ta traha, tin biaha e no ta traha tampoko. Pero anyway, ya mi ta tin algu ku mi sa mas of ménos kiko stoom ta, kiko mashin ta, ku tur eseinan. Fuera di esei, fraternan ta tin un dinamo. Anto Frater Francisco sa sa pone mi laba piesa. Ora e ta onderhoud e ta pone mi laba piesa, e ta splica mi tal tal cos, tal tal cos. Ke si bobo mi no tabata den machineria, pero e e volumen di e barconan ei si, nan machin, esai si ta dimas pa mi. Pero ora cu bo tin gana di traha no boy, bo ta siña tur cos, bo sa. Si e necesidad ei. I e oportunidat ei bo ta siña. M'a bin kai den warda e de tweede machinist. E ora la ora m'a bai melde serka dje e di ku mi si pero tal tal hende a keda tera asina ta ku no ta dagman mi mester. Ta un stoker mi mester eindelijk. Anto Jan Fleur tabata eerste machinist. Awo Jan Fleur tabata kasá. Ku un poko famia di mi kleano. Anto ora la mira e fan Stasi ku kosnan ei e di ans bo konosé kleano? Mi ta konosé kleano tampoko. Pero e di ku mi wèl no ta problema bo ta bo ta bai siña stoker. Bòi ora mi a baha den mashin Ku un temperatura mas of menos di cuarenta grado. Mei mei dos boiler bo mester para di riba e stookplaat ei. Anto sin sa nada tampoco, pero mi ta tin hende ku e tempo ei bonerianonan ta masha uní ku otro. Mi prome leermeester tabata un meneer ku yama Paye. Di Nikiboko. Ta komader, kompader di mi mama. Mi mama a a a batisá un yu di Jeffers. Anto e di ku mi famia bo a bini amo di ku mi mi siña bo. Di ku ne si pa ye. Pero ta kon e di ku mi no famia bon wòrdu mi ta siña bo mi ta siña bo ta ba mi ta ba warda pero mi ta keda siña bo e amba keda su warda mi warda kompleto kuatu ora siña mi despues bai drumi el a siña mi anto e mashines tambe aña masha bon sanger pa so e di ku mi bo ta papia hulandes p'esei bo ta mira kon e kosnan ta drenta otro. E siñansa di skol di hulandes a yuda mi. Mi les di natuurkunde of so e ta puntra mi bai yega tende algu di stoom ku kiko kiko. Mi di kuné si nos nos sa tin stoommachine na skol. El a keda masha asombrá. Pasobra Boneiru no tin nada, konosí ku Boneiru no tin nada. Pero mi mi ta. Mi ta drenta den un hende masha lié. Anto aparentemente el a el a el a haña mi masha bon p'e haña siña mi. E di ku mi, Mi ta bai siña bo, pero bo kue un blachi, un skref ku pèn bo bin kuné, anto pa bo nota tur loke ku mi bisa bo. El a, segun e ta pasa mustra mi, mi ta nota, mi ta nota, e ta splika mi kon e kos ta, kon e kos ta. Boy mi keda stoker sinku luna. A bin un oportunidat pa mi bira olieman, no a bira olieman asin'ei. Promoshon bai hopi rapido. Si a bai p'e tempu ei ta masha gosa pero. Ke tu bai si bou di e tankernan ta nabegando? Si, bou di e tanker. Bai Venezuela mas tantu. Si, bou di e tankernan ei mi a keda. Mi keda kasi diesocho aña. Bo den Segundo Guera Mundial tambe tio a ta nabega? Si, ma maka mi e guera completamente. E guera cuminsa cuarenta, ma drenta dieseis di februari aña cuarenta. Pero e tempo ei Hulanda no cay den guera ainda direct. E tabata rumor ku si ta den mei Hulanda kai den guera. Wèl, ora ku Hulanda kai den guera, mi tabata bor di e barku nei. Anto m'a bai bor di un otro barku mas grandi. E tabata Renata. Yama Renata, un barku di dos palu, airboat ta. Ta tin e barku chikitunan anto ta tin e airboatnan ku ta mas grandi. M'a bai m'a sigui traha, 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 m'a bira number one, olieman. Traha, traha, traha for e barkunan ei masha, masha. Bon boy. Sa traha kontentu apesar di tur e kosnan fastioso ku ta tin pasobra e kuminda tabata espesialmente tabata malisimo boy. Entonig anto malu. Figura bo ke kòk di ku tabata kushiná pa e tripulashon pa e matrosnan e pober ta haña e sebu di e karni, p'esei nan ta bisa kuenta kolesteròl, kolesteròl. Asi hendenan ei no a haña kolesteròl, niun hende mas ta haña pasobra ta e sebu di e baka e hòmber tabata haña p'e haña hasa karni kuné òf kushiná. E e e karni porko. Tur tabata bin na bulk, no? Henderson tabata lebra. Anyhow, e kuminda tabata masha masha malu. Un hende lo kere no boy ku e bor di barki Shell nai ta un biaha pa aña bo tabata kome galiña di Pasku. Un biaha pa aña. Anto e ora ei bo ta haña un apusina. Sobra e tempu lubida. Tin hende a keda kasi retirá pa motibu ku nan a kue un apusina ora e lancha a trese e storna amba kue no kue tampoko sino e amba ku ta riba e lancha dun'el a kai fe e kaha e amba kome stuurman a mir'é nan ta ke kisé tur e kos e fe trabou. O tempu di guera tio pasa den skual Felipe por ehempel ku ruman tio a A ta víktima un bia di submarinonan ku a torpedeá un barku na bura di kua e ta nabegá. Tio pasa den e kosnan? Sí, ma ma pasa i no pasa pasobra mi ta tin suert. Mi ta ke mi sa ku ta mi mama tabata resa pa mi pasobra mi ma ora mi a bini aki mi a kuminsá kuida nan kompletamente. Mi tata a pèrdè trabou, sintu nan ta tin kunuku mas, e ta na kas ta lora. na kas ei mes hasi kiko ta, pero mi tabata yuda nan manera mester ta. Mi tabata un sueldo enorme mi ta tin e tempo ei, 52 el i mei. Pa e tempo ei ta un gran kos. Sí, pa e tempo ei tabata un kapital. Mi tabata gasta un dòler pa luna, mi tabata manda 50 el pa mi mama pa e mira kon e ta reil den zeil kuné, anto warda un un tiki pa mi tambe. P'e hasi su negoshinan di baki ku kosnan esei nos tabata hasi e tempu ei. Asina nos tabata biba i e tabata bon. Anyway, m'a m'a bin m'a bin kosa, m'a bin pasa den e guera, nos tabata hasi bia e tempu ei m'a barka un e mesun mashines ku a kuminsá Tempu di mi, e mes a bai bor di un barku nan ta yama Rosaura, anto nos a hasi biaha di Maracaibo, Panama, Cuba, Jamaica. Tur e lugánan esei nos ta pasobra nan ta suplai e barkunan ku tabata bai guera ku tabata pasa den Mid Atlantic bai bai Inglatera bai Europa. Anto e barku ei ta tin un kayon. E ta tin un kayon anto ku un merikano ku tabata gunner aboard. Awo e hòmber no por papia nada mas ku ta ingles. Anto mi ta tin mi pida ingles di skol ei fuera loke mi a siña serka dje. E m'a bira assistant gunner. Figura bo. Hura tambe aki na serka gezaghebber ei. Hura assistant gunner, masha bon. Ora e homber e homber por kore 24 ora i warda. Anto ora ei mi ta valen p'e, p'e bai drumi poko. Ora i kome tambe mi ta valen. Asina. I e yega i los bala ke kayo ei? Los bala riba drum so. Si, pero mi ta tin bon punteria pa motibu ku mi ta tira na Washikema nos ta tira patu. Nan ta tin un skopet aya, nos ta tira patu den dam grandi na e bon mes kos asina. Wèl, mi ta sa algu di tiramentu kaba. Anto, pero kayon si ora e kos ei tira no boy bo tambú di orea ta Nunca yo mira un submarino tampoco ronti. No, no, pasobra ma nos ta hasi biaha djafó pero den konvoi, den konvoi barkunan. E biaha nos ta tin konvoi di un biaha mas, e konvoi mas grandi ku nos a nabegá den dje. Tabata tin 52 barku a pasa hunta tur a kesnei anto nos a kohe nan bou di Westpunt pa nan bai kosta di Merka pa sigui bai. Pero un submarino ta riska ataka un konvoi? Si, el a el a p'esei mi ta bisa bo mas skapa pa motibu ku promé. Dor ku mi tabata yong, mi no a hasi 20 aña ainda, anto nan ta paga mi mitar bonus di guera. Pero mi ta traha mes koko, mi ta traha eerste olieman. Ante kos ei ta ferfeel mi masha, pero mi por baha pasobra ta mi ta mantene kas. Felipe tabata nabegá, pero e no tabata duna masha. Ami ta duna mas tantu. Wèl, e ma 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 bai anto e ora ei nos tabata hasi biaha den e den e konvoi ei komo flank ship eigenlijk, ke si bo ta parti pa di mas afó e barku ku era nan dilanti van Kingsbergen ku Queen Wilhelmina ku tal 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 nan ta poko atras poko na dilanti. Anto nos ku tin kayon, anto ki kayon? Ta un kayon di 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 seis, no, ocho sentimeter ta. Wèl, nos ta na banda, pero naturalmente si un submarino mester mester ataká bo, ta na banda e ta ataká bo, pasobra e ta tira e ta bai dilanti ni atras. Nos tabata bai e konvoi ei, mi por kòrda, un dia tardi mi ta den mashin, mi sinti un tiru, sa, mi di, Hepa, esaki no te, no te cosa, no te kayon i nos tampoco. Pasobra tur mi mondongo manera ta kibra mi mondongo ta kibra. Despues un ratu m'a mira e chief engineer a bai para den porta di mashin ariba ku su revolver na su banda. Pasobra e tempu ei ora bo ta riba pòst bo no por bandoná. Pero mi mester bai pa e ta steering gear ariba, anto m'a bai ku mi olikan Pa mi pasa bai, el a laga mi pasa bai. Mira un bochincha di otro mundo ta banda shete ora y media nochi, pero ya scurito, bou di Jamaica nos tabata bai. E submarino a sink, sali mei mei dje barco, nan torpedia. Figura bo. Nos a tuma careda bai. Rumbo di di Cuba. Parti mainta nos a yega Guantanamo. Ai nos a bin haña sa kiko a pasa e ora ei pasobra ta ta bon ta sa nada tampoco den guera nan ta papia masha ku bo ta bai ta morto bo ta si ta di muri bo ta muri asina sin sa ki ora bo ta muri esei ta te prome. Anto manera mi a bisa mi tabata haña solamente mitar oorlogsbonus, mi tabatin un amigu ku tabata nabegá bor di KNSM, un muchacho mi te rekordá nan yama Chiyan. Anto Chiyan a a bin bisa mi, a di ku mi, Amo bo ta sokete, nan ta paga dòler pa port kosa pa pa dia bor di KNSM, kuantu dia bo keda den port nan bo ta haña un dòler. Amba hinka den mi kabes pa mi bai. M'a disidi laga Shell. Figura bo, laga Shell pa mi bai. Pa e dia di bai kos anto m'a monster tur kos seka Shon Wayne na KNSM. Nos a bai bai ora m'a haña sèn mi ku Chia bai zet de bloemetjes buiten no. Den punda ata m'a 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 bira fuma dal abou. Chia a kue su kamin bai laga mi. Ora ku m'a bin bei ai barku a bai un barku di kana seun nan ta yama Amazona. Amazona bai ni pida tabla nan haña di Amazona. Nan a torped'é. M'a skapa atrobe. Pasobra e dia mi ta bisa ta despues e cosa di e convoy cu nos ta den cu nan a torpedea barco. E dia ainda tin peligro pasobra tin barco cantidad cu mi ta kere cu net esun cu mi ta bordo nan mester bai torpedea. Wel asina ta cu nos a keda nabega asina durante guera completamente. Despues di guera. Tio a sigui nabegá. Sí. Despues di guera m'a m'a bolbe topa atrobe ku e mesun mashines ku a a siña mi. Na unda ku amo ta bai, e ta bai ku mi. Nan a mand'é un un dos tres bia bor di Ojeda, un barku venezolano, el a manda buska mi. El a manda kantor bisa mi bin serka dje. El a baha bin bor di touwboot, Parma. El a manda busca mi. Ai mi a bolbe haci un carera atrobe pasobra mi a bolbe haña un promocion un tiki mas alto, mi a bira machine driver. Si mi mira cu nos tempo ta yegando, nos un par di minuut mas, pero Tio a yega te na bira capitan of stuurman di touwboot. Sí, pasobra despues di ai nan a bin mira ku hendenan di laman mester tin representante. No ta tin nada, no ta tin bon tal manera nan kie nan tabata hasi ku. Anto nan a bin instituí un un kuerpo representativo di e hendenan di laman. Anto mi a bini promé mi a keda kuater aña na tera pa representá e parti di Boneiru. Ku ta traha den mashin. A representá nan komo voorzitter di di Contactcommissie Scheepsgezellen nan ta yam'é. Despues di ahí m'a bolbe, ora ku kos a bira delegá m'a bolbe bai nabegá atrobe e bor di e touwboot ei, bor di Parma. Anto despues di ahí m'a bin bin haña e chèns ku e mesun Tan trobe ka bin siña nos ku mi ta ta traha bor di parmo kuné, el a bin lanta un cursus pasobra e makamanan ku ta traha aki na Kòrsou mester a bai ku ta traha den CSM. Ta tin CSM kasi na na tres barku so nan a keda kuné. Di binti piku ku nan ta tin. E ora ei e di ku mi, Wèl, bo sa, m'a mira ku bo ta, mi ta traha e tempu ei na den tijdschrijverij, accounting department na Shell, na tera. E di, Laga mi wanta pasobra nan di no ta ontslag bo. Buska un kamin ku bo ke bai. Ku bo por bai, anto laga nos sa. Asina nan a bisa mi na kantor. Pasobra ya mi ta tin e bon rekomendashon tambe. Unda na kantor nan ta wak bo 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 rekomendashonnan ku bo tin pa bo keda na trabou pasobra ta kumbini nan. E ora ei nan di ku mi, Wèl, bai buska un un trabou, ma bai tijdschrijverij, pero e kos ta malu pasobra bo ta gasta mas plaka. Bo di barku bo no ta gasta tantu. Bo tin bo kuminda, bo tin bo awa, bo tin bo kos, masha nada bo mester. E ora ei mi a bin, pero mi ta bisa kiko mi ta hasi ho. Bai tijdschrijverij, mi a keda un par di tempu, despues djai e kaptan a bin fi Hulanda, nan a disidí di manda e makamanan bai, anto nan tabata buska hende pa bai siña pa stuurman. E ora ei mi a bai, mi Ma ma haña e ma drenta den e cursus. Ma drenta den e cursus el a dura kuenti kasi dos aña. Anto djai ma bin bira stuurman. E nan ku esei tambe tio a ba ku penshon ke den posishon ei? Si, pasobra despues ma haña promoshon komo kaptan. Anto ma keda mantené asina te ora ku ma baha. Promé ma baha. Ma keda un aña na tera pa nan nan ta bisa pa bo aklimatisá no pa e laman pa bo sai bi di tera pasobra segun nan e bi di laman bo no por biba e mes kos na tera e ora ei nan ta duna bo un aña i ta hopi konsiderashon si nan ta tin pa e banda ei si mi a keda un aña anto mi tabata valen pa duna lès na e muchanan mas yòn ku tabata bin okupá e puestonan ku tabata bin vakante pasobra ya tur e e kaptan bieunan di di touboot tur kasi tabata hende grandi tabata tin defuntu Ben Mambi Jacobino ku tur esainan nan tabata bayendo anto e ora ei e muchanan ta remplasá nan nan a bin remplasá nos e ora ei. Anto mi a keda komo instruktor un par un masha asi un ocho ota nuebe luna train nan nan ta kore stage serka mi ku tur eseinan nan a bai masha bon tambe pasobra e muchanan ei ta straño por parse pero nan tabatin smak i siña tin algun te na Persis Golf ta traha otro bor di e guardacosta. Ami ta duna lès aki na kas. A duna masha hopi mucha lès di navegashon aki na kas. I ora ku penshon tin te ke bai Boneiru bek bai biba kualke dia? Wèl, bo sa mara mi por a bai ayera. Mi tin masha masha pasobra bonerianonan ai no tin kuenti patriótiko. Ta patriotismo esei ta. Ta e rais ta Boneiru i nos ta di Boneiru. Ku mucho orguyo tambe mi ta bisa pasobra ta hendenan ku mi anda kuné, mi a lanta fe chikitu, mi sa kon nan ta, mi konosé nan bon i mi tin masha masha gana di bai biba pero mi a kasa. Mi señora ta yu di Kòrsou, anto e si no ta gusta Bonaire, e ta bai pa un par di dia, siman, dos siman, asina. Ultimamente nos a el a la hinka den su kabes i bai pasa aña aya, su aña anto. E ora ei nos a bai, pero mi tin masha masha i ta un promesa ku kasi mente mi a hasi, mi di es momento ku mi tin e e oportunidat di bai bai biba ya, mi tin casa ya tur cos, mi ta bai bai biba pasobra Boneiru ta na mi curason, mi ta aprecia Corsou mas tanto den e parti cu el a duna mi no, pasobra tur loke mi tin awor aki, tur loke mi a haña, tur loke mi a siña ta aki eigenlijk m'a siña na Corsou, mi ta aprecia e lugar. Mi ta aprecia su hendenan, mi tin enormemente hopi yu di Kòrsou amigu. Konosí ku ta na unda ku oh captain, oh captain, asina ei. Pero Boneiru ta keda den e kurason aki. Danki Tio pa e kombersashon i esaki tabata tur tambe den e programa Herencia te otro siman.